inportan pou konbat le spor. Mo kamarad Deven, ki mo ena enn bon relasion, ki depi li vinn dan spor, nou pe trouv bann sanzman, be mo pou aport sa plis pou ankor fer le spor vinn pli o nivo, o nivo Moris. Me osi, mo ti sezir lokazion osi, mo ti pou ankor pli fier si zordi mo ti pe kapav pret serman akote le lider istorik, Lonorab Paul Bérenger, ki'nn fer mwa konfians kat fwa, inn fer mwa al dan bann eleksion. Malerezman, nou sime inn separe, me mo touzour ena enn respe, mo touzour remersi li. Domaz li pa akote mwa, me, be, lavi kontinie e nou, nou ena enn bi. Lepep inn vot nou pou fer enn travay, be, nou pou eseye fer de nou mie pou ki lepep zot rekonet zefor ki nou pe fer pou lepei. Ankor enn fwa, tou mo bann kamarad MMM, tou bann dirizan di MMM ki'nn touzour konsey mwa, Rajesh, Reza, Yann, Deven, Adil, anfin, tou bann dirizan ki'nn konsey mwa, ki'nn touzour donn mwa bann bon konsey. Zordi, mo dir zot o e for, mo rekonet seki zot inn fer pou mwa e mo pa pou bliye e mo pa pou fer zot, mo pa pou desevwar zot. Dan enn kontex kot nou kone pei marke par konba kont ladrog, nou kone le gouvernman pe koz osi kom lespor, kom enn mwayin pou pous bann zenn ver lespor, pa dan ladrog. Ki bann obzektif kouma ou rant dan minister la deswit koumsa? Be, ekoute, avan tou, mo pou bizin pran konesans lofis di spor. Me osi avek mo kamarad Deven, ki nou'nn touzour gard enn bon relasion amikal e nou'nn touzour partaz tou nou lide. Li pa pou difisil pou mo adapte mwa, me sirtou, kouma mo dir, mo moter, se fer lespor vinn enn zouti pou konbat ladrog. Tony Apollo, kouma ou reazir fas a, dan enn kontex kot Sidney Pierre finn bizin et revoke, pou ki ena sa swearing in ceremony zordi la, e li finn et revoke, kan li finn dir non o Finance Bill, e li finn gagn boukou sinpati lor sa. Bon, ekoute, sa se le prerogativ di Premie Minis, me mwa, mo pou gard sa zour istorik la pou le MMM zordi, ki enn zanfan peser e isi de enn fami pov, ki zordi mo sorti dan lakanpagn, mo pe vinn enn junior minister e MMM inn fer mwa konfians e le PM inn fer mwa konfians. Me nou gard sa pou enn lot zour, nou kapav komant lor aktialite. Zisteman, ou pe dir enn zanfan peser, nou konn ou konba osi, notaman pou lekolozi, lepok Wakashio, ou ti bien prezan sir le terin, ou ed bann peser, me zordi ou junior minister spor, parski plis trouv ou di kote de lanvironnman. Sete sa ki ti koze o debi. Me non, ankor enn fwa, se prerogativ di Premie Minis. Me bon, sa pa anpes nou donn koudme dan tou le sekter kot nou kapav donn nou koudme. Enn gouvernman, se enn lekip, se enn fami. Kot nou kapav aport nou plis, mem nou pa dan sa ofis la, me enn konsey, mem mwa, demin, petet mo pou bizin konsey avek bann dimoun ki konn le rouaz spor osi. Me nou pou donn koudme. Se enn fami, e nou fami, nou bizin amenn lepei a bon por. Nou aprann ke la propozision inisial, sete minis di tourism ki ou finn dekline. Non, we, be, ou kone, mwa, mo enn dimoun, mo ti touzour drwat, nou tou dimoun kone ki mo enn dimoun ki dan le tourism. Mo pa anvi ki demin, sa vinn enn problem, pou ena tou kalite koze, konfli intere, be, mo prefer fer enn zafer kot mo pou kapav donn tou de mwa, me sa pa anpes mwa donn mo konsey, donn mo lide, donn mo kontribision dan le tourism kan pou bizin mwa.